bantingan jatuh atau apa itu yang terakhir itu. Om Swastiastu, berjumpa lagi dengan saya JPI. Di kesempatan kali ini saya kedatangan subscriber saya dari Jawa dan dia mengikuti perjalanan saya kali ini melukat ke Pesiraman Nedari yang bertempat di Mancewar. Untuk lebih jelasnya kita tanyakan kepada orangnya langsung, yuk. Ayo, Mas. Iya, Bu. Ya, saya ingin tanya kenapa sih Mas sampai bisa datang ke saya? Apa sih yang Mas ketahui atau Mas suka dari video-video saya? Sebelumnya mungkin ya perkenalkan dulu, nama saya Heri. Ya. Asal saya dari Bandung. Sebelumnya saya kesini itu karena berhubungan lagi di Bali dan senang dengan hal baru. Pas kebetulan juga ada channel ibu yang saya ikuti, pas kebetulan ketemu juga, jadi saya ingin mengikuti ibu, pengen tahu halnya ibu, kegiatannya. Berarti Mas juga suka dengan spiritual ya? Iya. Ya, Stungkara, kalau gitu ayo kita lanjutkan perjalanan menuju Pesiraman Nedari. Bagaimana nanti kita melukat dan kita akan merasakan aura-auranya yang di sini luar biasa sekali. Dan juga di sini Nunas Taksu, segala taksu, dan Nunas juga kewibawaan Astu Omkara. Nanti kita akan terberkati. Rahayu, ayo kita ikuti. Nah, sekarang saya mau berjalan menuju Pesiraman Nedari menuju Pelukaten. Jalannya sungguh-sungguh luar biasa. Ikuti, ayo ikuti bagaimana jalannya. Kalau siang-siang ini wow. Sebelum kita melakukan persembahyangan dan melukat di sini, kita bersih-bersih dulu, nyapu. Kami hanya 4 orang. Rahayu-rahayu. Itu saja, terus bagaimana nanti perjalanan saya dan bagaimana nanti aura-aura beliau di sini. Astu Omkara, beliau mengasih waran mirakel kepada kami karena tujuan kami ke sini untuk lunas pengelukatan. Semoga hal-hal negatif yang ada di diri kami bisa ternetral atau terleburkan. Astu Omkara Rahayu. Sana malam yang ini begitu energinya luar biasa sekali. Dan sekarang saya mau tanya kepada Mas Herinya. Mas, bagaimana perasaannya dari kita turun dari atas ke bawah dan nyampe di Pesiraman ini? Bagaimana Mas? Yang Mas rasakan atau jalannya bagaimana? Coba Mas sedikit sekarang. Perjalanannya ya lumayan terjal, makan tenaga, main ngos-ngosan. Tapi selepasnya di sini ya suasananya adem, dingin, enak sunyi lah, enak. Tapi dari atas tadi Mas merasakan sesuatu atau biasa-biasa saja lah? Yang jelas ya kerasa capeknya. Oh, kerasa capeknya. Ya mungkin ini Masnya kan baru dan juga baru mengikuti spiritual, mungkin belum bisa merasakan energi. Mungkin nanti beliau di sini mengasih waran usaha bisa merasakan energi di Pura Pesiraman Nedari sini. Karena di sini taksunya itu banyak sekali, taksu rezeki, taksu penari, taksu balian, dan taksu tubuh juga, inner beauty, kecantikan dan yang lainnya banyak sekali di sini. Dan di sini pun yang melinggi Hatur Sang Jumna Kriti luar biasa, sungguh-sungguh luar biasa. Asungkara Rahayu ya Mas ya. Iya, Nanti Bu. setelah kita melukat, nanti bisa rasakan auranya di sini. Ya, ya. Nah, sekarang saya akan mengaturkan sanang dulu sebelum melakukan ritual pengelukatan di sini. Ayo ikuti saja, kita menuju ke pura dulu.
Nah disinilah tempat tirtenya atau toyonya genah kita melukat. Airnya itu kecil, secara kasat mata kita lihat sebetulnya itu besar karena di sini kelebutan di bawah pura ini dulunya itu kolam, sebuah kolam ada muncul air kelebutan, dan disinilah nanti saya akan melukat rahayu-rahayu. Nah sekarang kami sudah selesai melukat, sudah selesai melayang, dan sudah selesai semedi juga. Tadi baru mulai semedi, sudah terdengar ada suara di atas seng itu, baru menyebut Ratu Gede, luar biasa sekali. Dan juga tadi habis semedi, habis ngatur langsung semua, dan juga didengar suara pok gitu. Karena di sini juga ada yang namanya dog-dogan misalnya terdengar dari sini. Dan sekarang juga saya mau tanya sedikit kepada masnya, bagaimana rasanya mulai datang ke sini dan habis melukat dan habis semedi juga. Di sini mas sendiri yang merasakan, dan mas juga yang bisa mendengar apa tadi seperti itu. Pertama mulai meditasi itu ada dua sinar yang ngampirin, itu hijau muda sama kuning keemasan, itu nyamperin. Yang kedua suara yang garuk-garuk seng apa ngetok-ngetok seng itu mulai kedenger, sama terakhir tadi kayak ada bantingan jatuh atau apa itu. Yang terakhir itu yang dirasain, merinding tuh pasti, merinding ya. Merinding kerasa, merinding itu yang dirasain. Ya setungkara, semoga kita terberkati ya mas ya, karena tujuan kita di sini kita bukan ingin sesuatu melihat hal-hal yang begini begitu, tidak. Tujuan kita ke sini hanya memohon kepada beliau yang bersama sini, karena kita kena melukatan secara skala, semoga terberkati, dan semoga apa permohonan bisa, semoga juga apa yang kita mohonkan direstui atau dianugerahi oleh Ide Sang Jumenep di ajeng Riki. Titiang ngatur langsung semeping banget, sampun ledang Ratu Micayang, titiang waranugraha.
Om Santi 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 Om. Selain tegalan atau benah luka, di sini juga ini sebetulnya ada rio dan desa yang tidak kelihatan di sini. Di sini kalau mata batin kita bisa melihat luar biasa, kita bisa melihat kayak pasar apapun ada di sini. Inilah tempatnya. Ini benah rio. Dan di sini dia terus dari ke selatan ke utara itu desa, dan di sana pasarnya. Tungkara Rahayu, semoga yang tidak kelihatan hamba mohon maaf malam ini, namun Mas Mulukatan tidak ada maksud dan tujuan untuk mengganggu, tidak. Hamba di sini Tiang Riki hanya melukat munas permohonan semoga Rahayu miring. Nah sekarang kami sudah selesai melakukan lukat dan mau balik pulang. Om Santi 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 Om.